¿Cómo están, niños apoderados? Espero que todos muy bien. Hoy vamos a reforzar las vocales, específicamente su sonido inicial, ¿ya? Es una actividad que ya conocen, así es que espero que puedan observar, mirar y reconocer con qué vocal comienzan estos dibujos, estas palabras. Como siempre, ojalá los ayuden en casa y espero que la actividad les guste. Vamos a comenzar. Primero vamos a nombrar las vocales, que yo creo que ya las ubican. Tenemos A, E, I, O, U. Muy bien, excelente. Esas son nuestras 5 vocales. Ahora vamos a ver con qué vocal comienzan estos dibujos. Ya tenemos 5 dibujos y tenemos elefante, oveja, auto, uña, indio. Ya que seguro los conoces. Comencemos. Elefante. ¿Con qué vocal comienza elefante? Con E. Muy bien. Sigamos con oveja. Oveja comienza con O. Muy bien, ¿cierto? Tienes que escuchar muy bien. Sigamos. Auto. Comienza con A. Muy bien. Uña. ¿Con qué vocal comienza? Veamos. Muy bien. Y finalmente tenemos indio, que comienza con la vocal I. Muy bien. Ahora vamos a jugar a encontrar los dibujos que comienzan con A. Tenemos 4 dibujos, pero hay un intruso. Veamos. Araña. ¿Comienza con A? Sí, muy bien, ¿cierto? Veamos. Abeja. También comienza con A. Seguimos con enano. ¿Comienza con A? No, muy bien. Enano comienza con la vocal E. Y finalmente tenemos avión, que sí comienza con la vocal A. Muy bien. Eso es. Ahora vamos a seguir encontrando los dibujos que comienzan con E. ¿Ya? Veamos, tenemos estrella, que sí comienza con la vocal E. Muy bien. Abajo tenemos un erizo. Comienza con E. Veamos. Sí, muy bien. También tenemos un espejo. Veamos si comienza con E. Sí, muy bien. Y finalmente tenemos ají, que no comienza con E, perdón, porque comienza con la vocal A. Muy bien. Vamos a seguir encontrando los dibujos que comienzan con I. Veamos. Iglesia. ¿Comienza con I? Sí, muy bien, ¿cierto? Tenemos isla. ¿Comienza con I? Muy bien. Mira, se nos pasó el imán, que también comienza con I. Y finalmente, oso no comienza con I, porque oso comienza con O. Muy bien. Lo estás haciendo muy bien. Vamos a seguir con la O. Tenemos oruga, que sí comienza con O. Muy bien. Iglú, ¿comenzará con O? Oh, muy bien, comienza con la vocal I. Tenemos ogro, que sí comienza con la vocal O, al igual que ojo. Muy bien, que sí comienza con la vocal O. Muy bien. Y para terminar vamos a buscar los dibujos que comienzan con U. Comencemos. Unicornio comienza con U. Muy bien. Uva también comienza con U. Árbol. No, ¿cierto? Muy bien. Árbol comienza con A. Y uslero también comienza con U. Muy bien, chicos. Espero que les haya gustado la actividad y que hayan podido reconocer el sonido.